Televidente, bon nochi y bon bini den otro entrega di e programa Cadena Invisibel di Grupo Dialogo di Boneiru. Hunto cu nos den studio manera semper ta señor Steven Cecilia. Steven, bon nochi y bon bini hunto cu nos. Bon nochi televidente, bon nochi Arthur. Nos ta atrobe. Nos ta un bia mas. Y Steven, siman pasa den nos programa nos a papia cu señor Gerrit, Gert Oost-Indië, of nos a mira un entrevista cu Gert. Y nos tabata un entrevista basta largo y awe nos ta sigui cu un parti di e e entrevista ey tambe. Caminda cu den e entrevista di siman pasa cu e Gert a papia di algo hopi importante, algo di comparacion. Cu bo mester por compara historia cu historia pa bo por yega na analisis y conclusion. Y bia pasa tambe, siman pasa tambe nos a papia cu con un hende cu ta di e parti di doñonan di catibo ta mira henter e asunto di sclavitud y con hendenan cu ta descendiente di e sistema ey tambe ta mir'e. Y awe nos ta bolbe laga mira un parti di e entrevista cu Gert caminda cu e ta trece dilanti con e cu su e persona cu ta entrevist'e Ta hendenan ku ta biaha ku nan a mira hopi kos. Laga nos ban wak e parti ei. Ik denk wel. En door de eeuwen heen. Goed, oké. We hebben dan allebei kennelijk veel gereisd. Hè. Het punt is dat je natuurlijk als je in Azië bent of in Afrika of Zuid-Amerika, nou Zuid-Amerika niet, maar dat je als wit iemand dan opvalt. Hè? Maar in het algemeen is dat opvallen misschien politiek niet altijd positief, maar voor de rest sociaal. Niemand denkt dat jij daar een bedelaar bent. Je hebt misschien wel, je draagt wel een soort van historische bagage mee. Hè? Maar mensen kunnen boos zijn over het feit dat Europa superieur is geweest, de basis geweest heel lang. Hè? Maar je was wel de baas, je was niet de ondergeschikte. Hè? Maar als je de hele geschiedenis bekijkt en overziet, ben je altijd de baas geweest? Kun je het op die manier ook zo zeggen? Je bent altijd de Nee, baas kijk, geweest? kijk, kijk. Of is het gewoon sowieso een geschiedenis van altijd, hoe vervelend het ook klinkt en optimistisch je ook bent, van altijd geweld en de een wil de ander overheersen. En soms heb je het geluk dat je in een rustige periode leeft, maar heel vaak heb je dat, meestal heb je dat niet. Absoluut, absoluut. Maar even, kijk, hè in de nog in deze 20ste, nou, nog, we zijn niet meer in de 20ste eeuw. In de 20ste eeuw hebben we natuurlijk 2 vernietigende oorlogen gehad waarin witte mensen elkaar afslachten. Hè dus natuurlijk. En voor 1500 was Europa überhaupt nergens in de wereld. En daarna dan wel. Daarna zijn ook overal allerlei andere dingen gebeurd, natuurlijk. Hè? Maar waar ik wel moeite mee heb, is het vergelijken in de zin van ja, slavenhandel is altijd overal geweest, dus, ja, dus, dus wat? Dus is het niet zo belangrijk om te praten over onze rol daarin? Hè? Ik denk juist wel, als wij nou, als er nou iets waar wij, zeg ik toch maar, ook Nederland, hè, graag trots op zijn, hè, is het een land van vrijdenkers, van mensen die zich geëngageerd tonen met dingen die te maken hebben met mensenrechten, internationaal enzovoort. Nou, dat zijn dingen die ik ook heel erg Ja, niet belangrijk op vind. eieren hoeven Hè? lopen, gewoon kunnen Nee, praten. Want precies, als je precies, dat maar dat, verbinding maar hebt, dat is toch oké, precies, maar dat dat kennen we verdien, toch dat ook? Ja, ja, oké, maar dat verdien je dan door, dat kan je alleen maar waarmaken. Hè, als je zegt van, dat durven we ook heel kritisch kijken naar onze eigen geschiedenis. Zonder dan meteen te roepen, anderen zijn ook niet zo oké. Hè, kijk, ik zeg altijd maar, dat heb ik ook al met de paplepel binnengekregen. Hè trots op Rembrandt en zo, hè, die gouden eeuw. En ik heb altijd gezegd, ik heb niks gedaan, ik heb niks bijgedragen aan het feit dat Rembrandt zo goed kan schilderen. En toch kan ik er trots op zijn. Net zoals ik op Van Gogh dat kan zijn enzovoort. Ja, dat Hè? Cruijff zo goed kon voetballen, dat Dat heb ik is dan weer. allemaal dingen waar je gewoon blij en trots op kan zijn. Hè? En net zoals je op de molens trots kan zijn en noem maar op. Dat mag. Maar het is wel heel eenzijdig als je daar dan wel trots op bent. En je zegt niet, oké, het was wel dezelfde eeuw waarin we begonnen te koloniseren met grof geweld enzovoort. En dan moeten we ook nog Steven, ku ta papia di uno, ku nos tin Unda ku nos bai den e mundu moderno aki, unda ku nos bai, sea nos bai Europa òf unda ku nos bai, nos tin un e e karga di historia riba nos lomba. Sí. Ku bo tin ku bisa kon e e ta i unda ku bo bai. I si bo yega, laga nos bisa na Hulanda, Bo ta ripará ku e karga di historia ku nos tin ya ta kuminsá manifestá su mes ku bo ta ménos, ku bo ta bai pensa riba e pasado ku a manifestá ku bo ta ménos, bo bo koló ta bo distinto i ku bo mes ta kuminsá internalisá den bo ku bo ta ménos i ku bo ke sigui riba e kaminda ei i ku lo bo ta aseptá ku Ta sigui menospreciá bo, aunke cu den tempo moderno ki mi ta kere k'esei ta e. Ta e issues ma. Ku ta e issues. No, pero e na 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 manera e ta bisa, nan ta trots riba Gouden Eeuw. Sí. Gouden Eeuw, enton nos ta nos ta parti ka carga sèn di Gouden Eeuw, hasi Gouden Eeuw, Gouden Eeuw. Sí. Ta tambe a bi mi tatara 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 abuelo a bende ku ta bira Gouden Eeuw. Sí. Dus e pida ei eigenlijk si bin sega ta ku ku si nos no papia di ne Gerrit ta bisa bo aandeel, bo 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 partisipashon di dje anke ku ta pasa ku nada no ta pasa nos ta nan ta tin nada e tempo ei na Hulanda tin nada no ta tin niun esclavitud of ta mester zodanig ku Ku hende ta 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 reklamá di dje, bo tin ku bai papia tokante bo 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 partisipashon den den koi. Anto esei ta un un e prosesonan ku tin ku kuminsá pa bo yega bisa si bèrdat nos tambe de tambe a tuma parti den esaki, pero no ami pero mi hendenan ku awor nos ta vinkulá ku otro awor aki. Nos ta p'esei nos ta huntu ku otro, p'esei nos ta parti Hulanda, p'esei Hulanda bin kinan, p'esei. Nos yega na e pira nei, nos tin ku bai bai wak kon nos ta trata otro. Pero e ta e punto ei ta importante ke ta bisa ku ya e tur hende por bisa ku nan no tin parti den dje awor aki di algo ku a sosode asina te antes den pasado i ku pero esei no ta nifiká ku ku bo no Ku bo no por papia tokante esei, ku bo no por bisa ku tende nos tambe a hasi kosnan ku no ta korekto. P'esei ta bisa, e ta bisa het is mijn mijn na na Met de paplepel. Met paplepel ingevoerd. Awor komo hende grandi ta konsientisá mes bisa ku ey kiko nos mes ta hasi esei. Tin hopi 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 bia Hulanda in algemeen, so bisa tur hende algemeen, ta para sa manera ku mi sa kiko e ta. Bo sa bo moneda. Sí. Ta kema ke mishi kuné. E ta bo parti asina grandi den dje. Sí, i e manera ku bo ta resti dilanti i ku bo a referí na su palabranan ku ta bisa ya den siglo diesinku Hulanda no tabata di nada den siglo dieseis, Hulanda no tabata di nada, pero den siglo diesiete ku yen kos a kambia, ku Hulanda bira importante, el a bira un pais di libertat, un pais di toleransia i ku a bini e rikesanan ku nos a kuminsá papia di e siglo di oro, Ku bo por ta orguyoso di dje tambe, aunke ku tin kos malu ku ku a pasa. I meskos ku un hende por defendé su mes di bisa, pero ami no ta bai pidi diskulpa ni ni dispensa pasobra mi no tabata parti di e koe, mi no tabata den tempu ei. Pero e ta bisa bo bon kla, tempu di Rembrandt ku ku Vincent van Gogh, Mi tabata parti di tempo ei, pero toch mi por ta orguyoso di e cos ei si. Sí, sí, sí. I e, dus bo. Aunke mi ta africano mi ta orguyoso ku mi ta un hende color oscuro. Sí. Ke men di e punto ei ta ku bo ta ku bo ta prisionero di un historia. Sí, einan ta mi e punto eigenlijk pasobra si Alhoewel nos a borota den prome programa ku nos ke ta konsiente di di nos ta bin, pero nos ta lubida den henter konsientisashon ei. Ta para Jan ku Kees tambe di Hulanda. Dus esei ta ku mas mas ferfelu of mas doloroso pasobra ku Jan ku Kees no habri nan wowo bisa ey mi tin ku deal ku e pasado ey pa mi deal ku e presente aki. Si no habri wowo Jan ku Kees ta keda wak bo komo menos. Sí, e e e punto ey ta un punto ku Konhuntamente, e rei tambe bis'é ku ta konhuntamente nos tin ku traha riba dje. E por keda solamente den mi ke pa mi ke pa e pa hende blanku kambia, anto ami tambe tin ku kambia, pero nos tin ku kuinsa na yega na otro pa kos kambia. Bo tin ku sigui ku e punto di saniashon. Pasobra hopi hende ta kere ku ta nos so tin e malesa, ku ta nos so ta traumatisá. Pero e blanku tambe ta traumatisá. E tambe ta ripará, epa, tin kosnan ku nos hasi ku no ta korekto. I Gert a bisa tambe ku dikon hendenan ku por tin derecho riba libertat, riba igualdat? Pasobra ta tin un tin un pasado ku ta mará solamente na e grupo ei, pero ta un pasado ku ta mará tantu na nos komo na nan. Sí. Ik ben als een blok steen aan hun voeten. Eso sea. Zo asina sterk e por ta. Sí. Bon, nee, dat dat bisé asina, maar asina, asina sterk e ta. Ta e kadena invisibel. E kadena invisibel. Ku bo ta mará na otro, ku ainda bo no ke sali for for di e situashon ku bo ta den. I mi ta kere ku, Steven, pa nos, grupo di diálogo, kiko mester tuma lugá? Mi ta bolbe hasi pregunta ei, pasobra mi ta kere ku mester tin un edukashon. Pues tin, bo sa eigenlijk simpel, simpel, nos tin ku kuminsá kon Wak, nos ta hasié muchu muilik mi ta kere. Simpel kos ku nos ta hasi, papia di dje, elaborá di dje, konsientisá. Ya, konsientisá. Hasi e kaminda pa bo bai wak na unda e ta. No slavenhuitje, mi ta papia slavenhuitje. Ta papia kaminda ken mi ta, ken mi hendenan ta. Kon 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 nos ta yega na e nomber aki? So sort di kos asina, so nomber ta awo kita nomber ta e kos mas importante ku tin. Ni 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 bo aparensia mes no ta klòp mas ku loke a bin fe Afrika ku ta deel de de. No, esei ta un punto ku nos mester lubidá ku nos no ta afrikano. No, si, nos ta afrikano. Yes. Nos no ta afrikano, nos tin un sanger afrikano ta kore si, pero di unda el a bin, kon el a bin. Si, pero esei no nifiká Ku bo por ta orguyoso di bo persona i bo personalidat. Juist, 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 juist. Bo di mester di sinti bo ménos. No, desei nos tin kusa hasi. Sinti nos komo nos t'ei. Sí. Sinti ku bo ta un hende pará einan, keda den realidat. Anto bo kuminsá bisa sin e sí, pero nasi por, no ta min por. No, esei. Ke kèns nan e Eso ta diciendo e cusa cusa scrap nan. Si, bo ta bo ta sigui haci bo mes victima y bo ta bay kere den e e parti ey cu bo ta sinti bo victima y cu ta otro tin falta, ta otro a a percura pa bo ta den e situacion aki. Mi ta kere cu. Nos nos tin cu com simpel manera Tur otro hende riba mundu ta para nan ta sinti tende ki bo ta kuisa ta tal hende mi ta. Nan si bo gusta wak e kara aki jammer pausa mi sigui deal ku bo. Sí. Ya anto nos tin ku bai siña apseptá un un otro nos mes ku nos mes. Pa nos apseptá otro ku no ta nos mes pero ku ta serka nos. I riba e punto ei Steven, nos tin prome ku vakansi, nos a kuminsá despues bini vakansi, ku nos ta trahando riba henter un plan pa duna informashon. Sí. Pasobra mi tin masha miedu di di hopi hende ta kere ku mester duna informashon i ku nos ta bai invitá hende bin sinta pa bin bin duna informashon. Nos nòmber di e grupo ta Diálogo. Diálogo. Bo mester Kombersá ku. Bo mester dialogá i bo mester tende kiko E no ta e no tin ora hende ta brua e no ta aktivista no. No. E no ta no ta no brua esei kuné esei ta ta nos ta papia di tur sort di punto di bista ku tin. Naturalmente tin punto di bista sa di. Na ta straight forward, na ta skerpi, na tiki, tiki, na bisa, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta, yama, yama otro movishon den bo, pero esei tin ku pasa tambe, tin ku pasa. Bo tin ku liberá bo mes. Tin ku pasa pa bo sa mas o menos dónde bo ta pará. E riba e punto di konsientisashon, no, Steven, mi ta kere Esei ta un pensamentu di mi ku sientifikamente mi ke mi buta un fundeshi p'e. Pero mi ta kere ku si nos mester yega na enseñansa di sklabitut òf di loke ku ta pasa den komunidat, ku mester bini un kambio total ku kon nos ta bai skibi e historia ei sali for di nos mes. E no por ta copy paste Òf wak e fuentenan ku a skibi e historianan tradishonal. Nos mi ta kere ku. Ta skibi otro kos. Nos mester skibi otro kos for di punto di bista di nos mes hendenan. Si. Kon nos mes hendenan a ta i kon nos hende ta eksperenshá e situashon na Boneiru. Si, i bo ta haña tambe ku den Karibe tin tin hopi outor pretu ku ta skibi historia di un otro for di un otro angulo. Sí. I ta bira tempu pa pa Boneiru sali for di e e e zona aki i wak kiko ta pasa den Karibe, wak kiko ta pasa ku e minister president di Barbados. Ku ta alsa su bos, ku ta trese dilanti, ku ta papia ku mester bini ku sèn pa drecha e situashon. I nos ta haña ku na otro islanan den Karibe, na Haiti, na e isla otro isla ingles, esunnan franses, ku e kos aki no ta bon. Tin nos ta bon, pero nos ta keda tòg den nos comfort zone den un manera òf otro, sa ku eigentlik ta un kos straño. Kos straño ta ku pasó situashon ta ku kita tres aña bieu mas bieu tres aña bieu feora feora bo kai den situashon ku bo tin kuida bo kurpa pa bo sobrevivi bo ta kria sierto teknikanan e teknikanan ta ete awe. Si i Steven bo ta kere ku nos por pone relashonnan manera loke ku nos ta mira den e komunidat aki, anto sin pensa nos ta bisa, si, pero e kos ei ta bini pa pa motibu di sklabitut. Òf e kos di di djai banda ta di mi, ta di nos. Wak, un kos si. Si bo papia di laga nos bisa famia kibrá. Nan ta bisa si, pero pa nos komprondé ku tin famia kibrá ta pa motibu di sklabitut. Bo ta kere ke ku tin un link asina Steven kaminda ku. Tin tin link tin link tin link depende kon. Pasobra rond mundu mi ta mira kamindanan ku no ta tin sklabitut. Tin e tipo ke kibra. Si. No pero tin tin link si pasobra na Afrika nos konosé e matrakial. Si. Nos ya yega eindelijk a yega Bonaire, na Bonaire nos a keda ku ne TV. Ya. Wela, mama, tanta. Asina. E un chon a monta ei. Donde te pasa pusha un koe den man, si bai e no ta ei. El a bai pasashero. Pasashero. Si koe asina leu, ku e ta ta wòrdu stimulá tambe den bi katibu. Si gai traha yu, e ta un bon gai fuerte traha yu. Asina hende fuerte pa nos bende. Wak, e sorti konan ku ta keda, ta sorti konan ku ta konfortabel sierto manera den den samenleving, den komunidat, ku nan ta keda keda eksistí. O komo ta kambia nan? Komo ta kambia e sorti konan aki? Bueno, e ora e ta bira riba un parti di sikiatriko ku bo ta bisa, wak, mi no ta afrikano, Mi no, nunca en mi bida mi bai Africa, pero mi no por keda biba cu un situacion cu ta relata mi na Africa. Mi ta mira na na un un mi kisa Iglesia Catolico tin hopi te naki cu aki tambe. Mi mi ta kere ta yega un ta yega un momento cu mester papia serio cu Obispo of ku pastornan na Boneiru. Mi bisabuelo ta kasá ku kuater yu i pafó e kasamentu tin kuater yu. Anto pila e misa. somewhere somehow un konta klòp i bana. Pero e sorti sorti akshonnan asina i afseptá den samenleving ta kere eksistí. Sí. Ta kere eksistí. Anto e ta kere eksistí i tanten ke ta ei nos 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 tin deal kuné. I bo ta e punto ku bo trese dilanti Steven ku e pilá di nos edukashon Katóliko i ku nos pilá di enseñansa ta bini for di Iglesia Katóliko. Sí, i nan ta tei tur semper. Sí, i katóliko tambe, i pastornan, saserdotenan tambe tabatin katibu. Sí. Pues un ta algu ku nos ta bisa ku nan ta sali liber. No. Nan ta ta ei, nan ta sa muchu bon, nan ta sa tur kos di kon el a pasa. Esei ta e kos ku bia. Bo ta ta ei, bo ta sa tur kos, di kon bo laga e pasa. Anto posishon pa para kos. Pues, henter e storia di sklabitut tambe mester wak e parti di involvimentu di Iglesia Katoliko den dje, i mi ta kere ku ta yega tempu tambe pa Iglesia Katoliko pidi diskulpa. Sí, pidi diskulpa, pidi pordon. Sí. Wak, e kos ta ku hopi biaha bo mester di tempu ya mester tres pia pa bo forma komunidat. Ya, bo mester esun ku ta bisa te ta doño, bo esun ku ta bisa ami ta zorg pa bo bai shelu na misa, anto bo ta esun esun menos ku ta e ta hasi tur trabou, no? Esun ku ta bai bai bin aki aya, e ambtenaar, e bomba. E opzichter aki a e pa mantene henter e comunidad den un liña. Treciendo tres puntonan ei dilanti, Steven, bo ta kere mi ta bai trece algo dilanti cu kisas hende ta bisa ta cos cu no ta berdad. E e di tercer factor ei cu ta anda cu iglesia y cu ta anda cu e doño, unda asina ta nace cu nos ta bai scoge Un banda aki, un banda aya, nos ta bai hiba trese, nos ta, nos ta bai. E, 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 laat me pone grof e blanco ku ta hasi esaki, e ta anda ke, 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 ke neger, e ta traha yu kuné, ta sali un yu yakomenchi, e ta e posishon aki, ta bai bin, bai bin. E ta forma, e ta bira un parti di komunidat. E komunidat ta mira, hey, esaki ta e parti mas safe ku bo biba. Mi tambe ta bai bin, mi tambe ta huilen met de. Huilen met de vos in het bos. Pero, no, pero e ta un manera di kies pa biba trankil. Si tempu ku nan leu mas esklavitud ainda tene ke traha pashon. Pasobra e no ta mira, e no, e no nunka e wòrdu e trigger pa e mes hasi algu pa su mes. Bueno, e, e, e parti ei bo ta haña ku esei sí. Ei nos problema ta. Ei nos ta pará, si toke e trigger pa hasi algu pa nos mes. I kon se hasié? Kon se hasié? A base di kombersashon, a base di sigui papia, a base di trese puntonan di bista dilanti, bin ku ideanan nobo i no keda Kologá den pasado pasobra e no ta yuda bo ku nada, pero un punto un punto ku bo por trese dilanti si ta ku bo no mester ta dependé di otro, bo bo no mester hinka den bo ku bo ta ménos i ku mi ta dependé di otro, ku mi ta aseptá di ta dependé di otro, kaminda ku bo ta bisa no, mi tin ku kibra e kadena ei pa mi pa mi mes bai dilanti. Sí, in tres kos, no dependé di otro, tuma mando di bo mes, anto ora bo hasi kos, bisa tambe hasié. Sí. Tuma responsabilidat. Yes. Anto esei nos aki na e nos ta pone koe, no ta mi. Yes. Ta otro. Ta otro, no ta mi. Sí. E koe tipis, pasobra nos tin ainda nos tin e miedu di wòrdu sankshoná pa loke bo a hasi. Si mi tuma rason nan ta sankshoná mi. Sí. Nos tin ta borotá ku mi, tin ta papia ku e kèns ku mi. No, ta mi responsabilidat. Mi a hasi e, sorry, mi fout, pordoná mi. Pero bo ta dependiente tambe den sentido ku mi por kumpra bo. Sí. Pa bo por testiguá na mi fabor kaminda bo sa ku mi ta total robes. Robes. I e dependensia ei di situashon sosial den komunidat. Den komunidat, si. I bo ta hañ'é ku bo ta bira ménos tambe den enseñansa. Si, mi bira kara e banda, mi ta mañan mi ta. Ah, mi ke ah, mi por na, mi fia sin 100 dòler seka dje. Sí. Un voorbeeld, un voorbeeld. Bo ta, kono ta bisa bo ta. Si na krom situashon por ta. Sí. I esei ta trabou ku na Boneiru den henter e aña di konmemorashon aki òf di herensia di sklabitut ku ta trabou ku mester sosodé. No solamente grupo di diálogo mester hasié, pero ta tur grupo ku tin intenshon di entregá proyekto pasobra Hulanda buta hopi fondo ku sumanan kuantioso i spantoso ku bo mester por wak ku ki benefisio un proyekto tin, kiko e ta bisa di Bonaire i kon e ta kontribuí pa bo yega na libertat, pa ku bo pa bo sinti bo bon. Kon e ta sigui traha i mantené. Sí. Esei ta importante, kon e ta sigui traha den samenleving. Pasobra si bo si bo tuma sèn di di Hulanda i sigui den e situashon ta mesun leu nos a keda i Hulanda ta keda esun ku ta dominá i den e e video tambe nos por a mira ku a papia di e supremasia di blanku. Sí. Asina mes, Arthur. Ok. Steven, nos a yega na otro final di un programa di Cadena Invisibel. Otro siman nos ta atrobe. Nos kier a yama danki na esnan ku a skucha nos i ku a mira nos. Nos ta spera ku bo por aportá dor di tuma kontakto ku Steven Cecilia, ku Arthur Cecilia, ku Chong Theodora, ku Felix Cecilia, ku Ubaldo Anthony i ku Anthony Cecilia. Ta hopi Cecilia tin den e grupo aki. Ku bo por duna bo aporte, libertat, bo por diskutí ku nos, bo por trese tur bo punto di bista dilanti pa bo aportá na e Boneiru ku bo stima. Steven? Esaki ta un kuminsamentu. E no ta kla. E no ta final. No ta final. Esaki ta un kuminsamentu. Ok. Danki i pasa un dushi anochi.